chubama tongkhe, Kaitor bo nono chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bo nono rwnai. Ani mung khe Prafulla Debbarma. O mairum baknai hwnkha khe chini Ramnagar no Takhuk Ajay Debbarma bo baira bo tongo. Oro kaisa songstha tongo, tongo. Hwnkhe tini abo to bakjak rwkha 50 jona no. Chwng bono haino bakphinai, chini tongkho baknai teibo, prai der phari khe rwjak kha mairum. Belai khe bono hambai. Chwng mono teibo tini puila first ko, mono first puila chini Ramnagar o bakjak rwbo. Chwng moni bisingtwi teibo kwbang khe rwna bo phainai maso chwng rwnani chesta khainai. Chwng sudu oro simi baglak. Sara Ramnagar ni Tongmala bisi, Dairai bisi, je kwrwi kwrwi. Tangwi maya, twi maya nogo kwlai tongnai. Borokno nogo thangwi tini rwjaknai. Aboni bagwi se o mairum khoroksa borok belai bo kha nangwi chini borok masa ya manya tongnai rokno dukhu nangjagwi rohormani mo. Bo khe bo jaga tongkha? Bo tabuk Arunachal o tongo. Bo khe tamni bagwi mo hai khe lukurokno bagwi bo saimano je khoroksa bo tamo? Bo khoroksa businessman. Bo tei Kaitorni samung khai tongo. Bini mung kaijak. Hinkhe bo uansukmani, bini uansukmani thinang hwnkha khe chini borok kwbangma masa ya manwngya. Ri chwng onek borok ba haphano masa ya manwngya tongmani bagwi bo abo sai mahno kha bini bwkhao kwrwi mani bo kisa niya. Aboni bo dukhu nangjagwi mairum khe thaisa chatrok phano wngthung hinwi bo tini der phari khe bagra. Bo jaga bakjak? Mo Ramnagar bazaro. Je chukya tongnai, bo somoi ang bai contact wngmano, ani phone number nangkha khe, ani phone number hwnkhe 7084452262. Oro phone khlai kha khe jara chukya, nogo kwlai tongnai, bisingo kwlai tongnai, bono nogo thangwi rwjaknai. Mairum. Mairum. Nini mung sakha de? Ani mung Prafulla Debbarma. Ani number rwjak. O number o nong call khlai khe ang manai. Norokno nogo thangwi rwjaknai. Jara nogo bisina kwlai tongnai aborokni bagwi. Hambai. Tini bakha 50 jona. 50 jona no? Bakha. Teibo tongkho bakjaknai. Abo khwna rogo sinai. Je jara ekbare chuk chukya, borokno rwna simi se, kintu nogo kisa phano chana tongo, ajinai tongo, borokno khe rwjak glak, karon tamni hwnkhe borok khoroksa, mane, income khlainai no ajiwi nai, kwrwi rokno chana bagwi nai rohormani ba. Chwng bono, mane, tamni sanjao, kunu tamni sanai. Bini bumung to Isak, Isak, Isak da. Isak Debbarma. Bo kwrwi, kwrwi rokno chubamani. Kebo masa o, kebo masa ya ni tongo. Aboni bagwi bo chubamani. Hingke bo to baireo no tongo. Baireo tongmani bo. Kwrwi, kwrwi rokno chuba, chuba kha ta. Kwrwi, kwrwi borok rok bini thani tabuk mairum manani, masa wani. Boto baire se tongo, boni para le boro? Bini para hwnkhe Ramnagar, Ramnagar para hwnkhe. Koi kg, koi kg khe rw tongmani? Koi kg khe rw na, 5 kg, 5 kg rw abo banai hinwi sao. Jotono no da rw? Jotono banai hinwi sao, kwrwi borok. Bahai ma tong tini norok mairum rok? Kwrwi borok rok mankha khe to khub chajagono. Tamo, tamo rok khlai bo? Boto. Abo khai. Khristan. Khristan to khai khe abo, abo khai. Tamni bagwi norok tini mairum rok man bo khai tamo? Saborok rok saja man? Nini kotor. Boroni o mairum bak phainai, boroni sisini. Twijlni mung rok ma da ma? Koi bwswk rok khe nokno mairum rw? 5 kg. 5 kg. Bahai ma tongkha mairum rwmani? Kha srangkha. Nini mung khe? O kami no. Ma da mankha? Bwswk rok khe mankha? 5 kg khe. Bahai rok ma tongkha mairum rwmani? Sabo rok bak saimaya da no? Bo da.